Lungdam peuhmah ing ei. Tuni ta pen i nih vei hong kisawlna hi na, Siamah Cing Khe in, Nu ei, nang Pasian kammal thangahna sim ding ci-in a nung kha lai khat vei hong sawl in a, tua kei zong lungdam peuhmah in a kinging kei, sim kei. Ahi hanga tua nitak pen hih biakinn sungah hong simsah lo in a, Pasian in zato inn sungah hong simsah in a, ahi hanga zato inn sung pana ka sim pen a lungkim lo di, a lungkim lo hi ding hi ven. Tuni ta hong sawl, tuni ta nong sim ding hong ci leuleu cianga ahi ve ci-in a, Pasian in zato inn sung pana ka sim pen ama lungkimna tahtah hi nai lo ahi cianga, tuni ta pen cidam ta a Pasian in ama kammalte pulak thei dinga nuntak husan cidam hong kawm in a, ama kammalte simkhia ding hi ing. Ka simkhial a om le tuate hehpihna tawh maisak un. Ci hong pulak masa hi ing ei. Ka sim nop pen Roma a lian 8, a neu 28na hi. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi, ci-in i thei hi. Pasian Tapa mi khempeuh lah a a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a Tapa tawh a kibang dingin amah a teelkholsa mite amah tawh a kipawlin a teelkholsa mite a sehsa ahi hi. Tua ahih manin a sehsa mite, ama sap mite a sehsa hi a, a sap mite amah tawh a kipawlin bawl a, amah tawh a kipawlin a bawl mite ama minthanna zong a hawm hi. Hih teng bang ahih khit ciangin bang ngen ding om nawn ahi hiam? Pasian in eite hong koihpih peuh leh kua in eite hong zozo ding ahi hiam? Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh a dingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Pasian in mawh lo hi ci-in a ngen khinsa ahih manin Pasian teelsa mite tungah kua in mawhna nguan thei nawn ding ahi hiam? Tua ahih manin amaute tungah kua in thu khen thei nawn ding ahi hiam? Eite a hong itpa, eite a dingin a hong thumsahpa pen Pasian taklamah tu a sih khit ciangin sihna panin a kihingkihsah Khrist Jesu hi lo ahi hiam? Tua ahih manin bangin Khrist itna tawh hong kikhensah zo ding ahi hiam? Haksatna, lungkhamna, bawlsiatna, ngilkialna, zawnna, lauhuaina, sihnate khat peuhpeuh in hong khen zo ding ahi hiam? Lai Siangtho sungah zong note hangin sun thapai-in si nading lauhuaina ka thuak uh a, ngawh ding tuu bangin a hong kibawl hi, ci-in a kigelh hi. Eite a hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a ngualzo pente ihi hi. Bangmah in ama hong itna tawh hong kikhensah zo het lo ding hi, ci-in ka thei hi, ci-in a kigelh hi. Ci-in a thei hi zaw. Sihna, nuntakna, vantung mite, vantung vangliatnate, tuhun nate, a hong tung ding nate, leitungah a om nate le leinuai a om nate, Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Khrist Jesu hong itna tawh Pasian, Khrist Jesu hong itna, i Topa Khrist Jesu hong itna hangin Pasian in eite tawh, Pasian in eite, Khrist Jesu hong itna tawh sim pah. Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in i Topa Khrist Jesu hangin Pasian in eite hong itna tawh hong khen zo het lo ding hi. Amen. Pasian minthang ding ta hen.